Molo, wamkelekile. Apha ke sino-f ka-x olingene no-negative x odityaniswe no-4. U-f ka-x phofu unikelwa ngulo mgca lo okrwelwe kwisazobe esi ngasekunene. Apha ke ngoku sizozama ukufumana u-f ka-x oguqulekileyo. Sizoqala njengoba u-f ulingene no-y, sizothi y ulingene no-negative x odityaniswe no-4. Apha sisombulule u-y. Isisombululo sika-y silichaze ngokusebenzisa u-x. Ukuyiguqula loo nto kumele sisombulule u-x. Isisombululo sika-x kumele silichaze ngokusebenzisa u-y. Ke ukwenza loo nto sizothabatha u-4 kuwamacala amabini. Loo nto izosinika u-y thabatha u-4, izosinika u-negative x. Ke ngokulandelayo ke sizophindaphinda amacala amabini kanye negative 1. Loo nto izosinika u-negative y odityaniswe no-4.